ya maaşlas maaşıyor. At git koy hem bu amarımız mağrudan nehi enil muntariş kılın. Benim en kardeşime soğuk ve şovur zarı. O yu şovur ki avir insal dedi. Bak yüzme ihtiyar karınçı. At kadır imme ciyiz zarı ki. Mekas yahu din de kumpra var. Huzur Aleyhisselam yüksat farmağı ki ad dini yusun. Din ki asan. İnne'd-dîne yusrun ve len yüşedded-dîne ahadun illâ galbe. Saddidû ve qâribû ve abşirû ve sta'înû bil gudveti ve ravhati ve şey'un mined-dülce. Ravahu Bukhari kitab-ı iman. Aziz ruhu da assalamu aleyhi ve sellem. Hadis-i Bâb-ı Ahkûr'me tebâhîn kitabı. یہ حدیث پاک شی صحیح بخاری مس کتاب الایمان اس میں دارج اور پھر ساری شو جانا یہ یمتے احادیث یم صحاب سب روایت کرتے میکسیمم یم احادیث روایت گم تو شی تم چ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اور یہ حدیث پاک اس پیچھے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ترجمہ چم حدیث پاک کو اتکو عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حضرت ابو هريره رضي الله تعالى عنه شي روایت کرن فرمو نبی رحمت عليه السلام ان الدين يسر کہ دین چ آسان ولن يشدد الدين احد و جس اتا قیمس یہ مشکل بنا الا غلبہ پری گش مغلو فسددوا وقاربوا تو صحیح طریق اختیار کرت کریو میان روی اور اعتدال اختیار اعتدال اس وقت وہ اب شروع بے ایسو خوش روزان یا بشارت ایسو دیوان وستعینو بے ایسو مدد مند بالغدوتی والروحتی صبح تی شام کی عبادت وشیع من الدلجہ اور اس روز آخری پہر آس احمد ایسو عبادت صحیح بخاری کتاب الایمان اب اہم چیز جو اسہِ ذہنس مس پز تھو سہ گو یہ کہ اسلام چ دین فطرت اسلام یم تہ احکامات چاہے تہ قرآن پاک پریو قرآن پاکس مز یم احکامات چ یا حضور علیہ السلام ہن سنت پٹھ نظر یا یم تہ احادیث مبارکہ چ حضور علیہ السلام یمن ساری پٹھ سات نظر ترو وچو یہ ساری احکامات انسان سند فطرت عین مطابق اللہ تعالیٰ اس منصبی ذمہ داری امت مسلم دس یعنی امر بالمعروف تو نہیں انل منکر یہ امر بالمعروف تو نہیں انل منکر کرنے خطر یہ فریض منصبی نبھاؤن خطر أكس إنسانس يمي قوتك و يمن صلاحياتن ضرورت فطري طور يمن چيزن ضرورت ام ساري چيز شاء الله تعالى فطري طور امس مزيد مثال کے طور پر as human being شمي دنیا سمز زندو روز میں خطر حاوش ضرورت ریشن ضرورت کھانے چانے ضرورت صحت ضرورت يم ساري چيز شاء الله تعالى أمس زن ويجا أمس أدا كريم تمش أولي بروايد آمد أمس اور يمسا تي عمل بر عمر بالمعروف نهي عن المنكر ايش فريز انجام دريش کوشش كارين أمس تو أمي خاطر يم صلاحيت يم قوت أمي ضرورت اون تي آمد باي بر أمس وديت كريم تمش انسٹال كريم تمس أولي مثال کے طور پر عمر بالمعروف نهي عن المنكر كارن تو شي مي قوم كريم مشكل سے تا تو ام خاطر چھ مے کس قوت ضرورت کس صلاحیت ضرورت کات کرنی زبان تو بھائی بھر چھ اللہ تعالی مے چھ عطا کر اتھے پر چھ مے ضرورت صلاحیت یا قوت کمی چھ ذہن چھ شعور چھ کیا ہے جی بہ کر سوسائٹی انالیسس ایمس بہ کات کر چھ ایم سے ذہنی سطح ہو چھ اور یہ معاشرس مے چھ ات کت پر ہک بہ امر بل معروف نہیں انل منکر چھ کم بیرت ام خاطر چھ مے سوچ بہ شعور ضرورت تو یہ شعور چھ اگر انسٹال دیتے دین ہم ساتھ ایوانان چھو کہ یہ وقت چھو
yat pet bir amal verip, yüz follow verip bir kamyabı. So as human being, hakkı bu suçu. Böylece ki insan iyi miyini zeynes var. Ki agar İslam'ı dava karançı, dini dava karançı, ki ya yaz vatçı su, ya yat pet keşmene amal verirse kamyabı. So insan için zeyn vayni, deliye vat yüzme ihtiyar karançı, at kadar imme ciyiz var açı, mekaz ya din de tüm provayet. Batim zaten Kur'an nazar. Ya Hüzur Aleyhisselam'ın ahadiz mi vardır bir nazar tarafı? İslam'ın çanını zıvı ki insani fitrat nazar andazdır, ignordur. Kur'an-ı Pakistan imza nazar tarafı açı, Allah Kıraş Parmağı Suri Rumus. Fakim vajhaka lillezine hanifa, fitrat Allah'ın lezine fatoran nasa aleyh. Ki her tatlık iyi bir azad geçir. Or tempat veriyor ruh, satkul ya dinas bu. Or Allah Teala'sı banaymayacak fitrat iş vermiş. Yakbetim insan kodu. Yani iyi din şu dini fitrat. Bu vaat o sediz var. Huzur Aleyhisselam yutsat farmağı açı ad-dini yusun, din şu asan. Emek batılı, o fitri doğacak insan da banki bu da suyu var ihtiyar, durmuş asan. Bak insan hep saatten goal set ya set karançı ya target ka set karançı iş koşuş karan ki bu da su var ihtiyar ki bu da su panon ya target ya şey var complete karne kadar ya goal achieve karne kadar su var su strateji apnaun ki bu asan insan goal achieve kesin. Biz normal insan. Agar biz insanız bugün zıvat az. Normal vatçı kaçan kod, goal achieve karne kadar. Ak vatçı müşkül ve akçı asan. İnsani fitrat. Yani as human being tari hatta imkan koşuş ki bakar suyu bak ihtiyar ki bakar asin insan parun target bir açıyor tar. To Huzur Aleyhisselam insan parumanchi dinchi asan. Yus at mushkil banayi sulak maglu. Yani agar tu mushkil vaqt ihtiyar beriyu ya asan vaqt ihtiyar. Din asken emu koy asan. Albatta efekt kuz geç. Suyu geç. Asan vaqt beriyu ihtiyar demu su efekt ihtiyaç tay. Bir müşkil vakt görüyor ihtiyar, su efek ihtiyaç da yiyor. Tavaş Allah tarafı var. La yukallifullahu nafsan illa usa. Yani insan şimdi bardaş ve cahat çözünür ki insan üstüne boğuş drama. Mankar imza praktikli uçan cevş, nam nehal mazhebi peşva, ya sun yus, dinas mutallik ilim, admi dilçespi, en vajah sayıd uçya iski, var ya tüm çiğizleri tanıs per farız, dinan asper farız işleri. Huzur Aleyhisselam Yusuf farmağı ki tu iyi geçiyor mağlubu agar tu müşkil var. Ya baş akıllı iş bahsetti samcı. Samcı Nebi Rahmet Aleyhisselam çayık do. Kutba asan diyor. O kutba samıştım farmağı. Ey Müslüman o. Allah Teala çünkü tayper hac farz kur. Hac öz yok. To adam samıştı akşak kutba da işkana saval. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Aşiyaz harbiri hac karın. Bu Huzur Aleyhisselam'ın sonunda biz interrupt koyuyor mu? Huzur Aleyhisselam'ın için ibrar karayın için sabah. Hem için cevap deyemem. Or pani ta tamam, ceyi. O iş yapış patır bir beyemem. After few minutes, iş yapış bey kasan kodu bey. Or beş karan sabah. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Haç karın, aşkaz har veri haç parın. Bu Huzur Aleyhisselam'ın için bey hemşin sabah dedik ne olur? Bey için cevap deyemem. Or iş yapış bey beyemem patır. Orası time şu beyga sa, işaret şu beyga sa kurdu. Orı beyga mı sabah? Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ya aspirciz har veri haç parız. O zaman İslam için bey cevap diyor. O suyur mu lan ki bey yemsadi şahıs kurdu vatan için beş karan iş sabah. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, aspirciz har veri haç parız, aspirciz har veri haç karı. O Huzur Aleyhisselam için şu nagvar, matlab hal kısmı ya manu şartı ki hal kısmı cevap diyor. Bu zaman eş şahsı eğer beni zamanı ağdıraya, bayfet o zaman har veri haç parız. Var taşın uyu taqat. Ye ki tuy kahi har bari haj. Yani ak insan che panne kunsal bevukufi sat ya so extra cautious asa insan tem sat so amal kara pans par farz jis ne din ancha asa farz karmas ki aur natije nera ki to huzur asa farma ki din aste ne mukhu effect albata tuy ke chupa tay ke chupra tawaj huzur Allah tara farma sure bakara samas yuridullahu bikum al yus wa la yuridu bikum al usr ki Allah tara shi tahind patr asaini vesan sakti shil vesan
Em bacı Nebi Rahmet Aleyhisselam farmavan. Em bacı Nebi Rahmet Aleyhisselam farmavan. Biz sahih ihtiyar veri döşü edi dalış baktınak. Edi dal bana kaç. Agar şu linguistik meaning edi dalış bu çok. Edi dalış linguistik meaning çıkı termini baktı. Or din asmaz kaç bana edi dal. Din asmaz bana bana şu edi dal su termini var. Yatmaz da şiddet aşk ki o yatmaz da kota hi aşk. Yani onun don termini şu var da termini var da tak bana edi dal. İşte din asmaz edi dal mı? Or din asmaz dal yani balance karo. Ki yemsat bir min tarif başı kara 60 derecenin gol kara 60 derecenin ekstremizm şikar gasan o reki ja ekbu şoldur san farma sahab ki yani tarif mas ajanu gol kara yani inti apasın din şikar ajanu gasan ekstremizm şikar ajanu gasan ki itpa nasaro isa ibn maryam kis mamlus mas gol ko inti apasın din şikar bu şu sırf Allah taala sunu bandı. Or mevzu bana diyor ki zavşu Allah talasını bandı, beşu Allah talasını dostu. Yani Allah için min hesin. Yani ekstremizm bu şıkar için özü onun paygambarısının şaksiyet patlamak o. Allah talası. Yeter bu işi uçağınız. Din yemzat hiç ne için ayız. Din çayız hemen varan ki tuğun nazar kat bir gizasın. O kırtız. Dünya asmanı mesela bir zindagi basit bir kumut. Yaşına bu ortaya gizasın. Ki min o kırtı zindagi kettiğe gizasın. Tamam ya. Mugur atmaz diş Allah Teala ayeti dağılmıştan. Atmaz diş din ayeti dağılmıştan. Kim nazar tarihi diyor ahiret kısmı. Fakat dünyasımız imza zindeki basit veriyor. Tamam cahiz. Yaşına azbap bir istimal. O dünya behtir bana mıştı veriyor. Bu iş işte. Tavaş heşin anlayma. Rabbana adina. Fi dünya hasana. Ve fil ahireti hasana. Ve gida azab. Kim o dünya ki bana bir behtir. O ahiret ki bana. O ise bu imza ibadet mamlıştı. Din Kur'an-ı Bakı heşin anlayma ki imza bir infak. Yemsatı Allah tarafından vatmas tarih çıkıyor. Artı hocanı yalı drama. Yani soru hocanı tarih çıkaran. Mağaz bıcı işi diyor hocanı da. Yani balance. İstatçı hessiyat çe. İstatçı income çe. Hem hesap karşı. En ufak. Ak ağım çeyiz var o. Elde dağılı çıkıyorsa important istiyiz. Kur'an-ı Fakir saat nöyüzül gatsam çe. Yemsatma şikita edin şakli. Ayet çe nöyüzül gatsam. Huzur Aleyhisselam için ayet bozan, ben başı tutumun bata ya ayet kaç yaş tamam, daha surası bat çıkalım. Demsal arasında kitabı bir şakıl ki, var imsal ki, kitabı bir şakıl imaz ayet, bu muhakkip, olamayan şey, müfessiri, bu makar muhtelif takip Kur'an-ı Bağdası bir. Ahadis mübarek. O ki acaba bir inkişafat mı, müfessirin kiramını muhakkip verin. Eti dal ki hesabı sonuçta, eti dal sifir tatkara, eti dal ki hesabı ki Kur'an-ı Bağdası bir kalam ki açmış bu da eti dal. Bakın nuzul kes hesabı. Kur'an-ı Pak akıl tam lafız istimal çıkara, especially one of me alfaz, demek ki apozit lafız aş. Kalkmaz diş Allah Teala ayeti dal tamam mı deniz? Misal ki doğru bunu. Kur'an-ı Pak azmıcı lafız kasan istimal ad dünya. Dünya apozit word ki aş. Ahiret. Ahiret. Bu Kur'an-ı Pak için lafız ad dünya kadar istimal 115 times. Akıl topa Or lafız al ahiret işi istimal ve samar akıt pandayıl. Balans bu da. Aşa tempo çuşan iş malaika. Malaika bu firiş. Malaika bu lafız istimal ve samar apozit ya. Şeyatin. Bu lafız malaika işte ağam doğru diyor. İşte firiş ne sıfat insan şeytan sıfat. Bu malaika lafızı Kur'an-ı Pakistan 88 time. Yani arşit tabi. Or lafı şeyatin iş Kur'an-ı Pakistan 88 time. Yeter bu arada bu çağınız bırakın. Lafız al maut. Maut. Ebu kapozul ki abi. Hayat. Yani zindagi. Al maut şu Kur'an-ı Bakısında 145 times yuz. Akıt pasta jilay. Or al hayat şu Kur'an-ı Bakısında akıt pasta jilay. Yeter bu arada bırakın. Al kufr. Kufru kapozul ki abi. Al iman. Al kufr şu Kur'an-ı Bakısında sadayla istimal. Al iman şu Kur'an-ı Bakısında sadayla istimal.
Aşağı yani, yeter parça yok. İblis lafız. Adam şeytan için ne diyor? İblis lafızı Kur'an-ı Kerim'de 11 times. Yani tahiller bu mutlu istimal. O şeytan hiç bana mı mutlu işe Allah talak olarak kaçlar istimal? Tahiller. Ve yeter parça ise uçan ki bir akıb acayip ciz. Kur'an-ı Kerim'de bana şey işe uçan ki alpas pahalı. Onu ne kaha? Onu bu. Ve bakı bir akıb word mesela istimal kul. Duyun buyun. Kul huvallahu ahad. Bunu iman Allah talak şey ah. Kullahu zu birabin nas. Bunu iman bir şey tuhaf bana maga Allah talak şey kuman. İnsanın ne rapsın? Aşağı. Kul lafız tu kalu. Kalu yuma mun. Kul yuma. Kalu ko yuma. Onu ne kaha yuma mun. Kul duyun buyun. 332 hayal tam. Evet andaz yapıp başla gayet ki bahis etti musul. Or bil huzuz bahis etti dahi yüz idarese tüm karana. Hem şey zindagi mas kota ayet tav. Yani bu hem saat amr bil maruf tam nahi anil munkar iş tüm kar. Yani society mas asıl muhtelif karakter. Her iki çiz asmış mı ayet dağıt tam. Aşçı problem society mas farz namaz ve nafıl namaz. Pişamut bu ne karan? Bu ajib logic şey diman. Şeytanın misal hamlı karan şu. Pişi uçan gordata demiş nafıl. Aşağı. Patlar bu kuma patlarız bu sonra. İnsan var alışı nakul hem yüksü sağ olur. Bana bu acı başı bu lacı bir şey. Hadi ki siz aşı panın importans. Nakul hep onu farzıstan var mı etti? Farz aşı panın importans açı cevabı. Nakul çi vadıl çiz. İnsan ayki Allah tarafından kuru bir temsil edilmesi. So, zorur açı hem çiziz ki ah insan khas kır bahis için daim başı kısın insanız panis panis bas eti de alam. Kaç bir ağzını çiz inşallah next time we'll move on. Thank you.